Tipisalema ya 32 ku katekile munhu loyi ku homboloka ka yena ku nga ha hlayiwiki, loyi swidyoho swa yena swi rivaleriweke, munhu loyi Hosi Xikwembu xi nga n'wi voniki nandzu, loyi mbilu ya yena yi nga riki na vukanganyisi, u katekile ngopfu. Enkarhini lowu a ndza ha fihla swidyoho swa mina, miri wa mina a wu tsanile, ndzi tshamela ku konya. Vusiku ni nhlekani a wu ndzi ba we hosi, ndzi hela matimba ku kota ximila lexi hisiwaka hi mumu. Kutani ndzi boxile ku dyoha ka mina. A ndzi ku fihlelanga ku homboloka ka mina. Ndzi vurile ndzi ku, ndza tisola eka hosi, ndzi vula nandzu wa mina. Kutani we hosi, u ndzi rhurile ndzhwalo wa swidyoho swa mina. Hikokwalaho, hinkwavo lava ku tshembaka a va ku khongele nkarhi wa ha ri kona. Hambiloko khombo ri va tela ku kota ndhambi, a ri nga va dlayi. We hosi, ndzi tumbela eka wena, u ndzi sirhelela emakhombyeni. Leswi u ndzi sirheleleke ni ku ndzi lwela, ndzi ta ba kulungwana wa ntsako. Hosi Xikwembu xi ri, ndzi ta ku dyondzisa, ndzi ku komba ndlela leyi u faneleke ku famba ha yona. Ndzi ta ku letela, ndzi nga tshiki ku ku lwela. U nga tshuki u fana ni hanci kumbe mbhongolo, swi nga swifuwo leswi pfumalaka ku twisisa. A swi yingisi loko swi nga nghenisiwanga matomu emilon'weni. Loko wena u yingisa, a wu nga weli hi khombo. Vanhu lava homboloka va wela hi maxangula yo tala, kambe lava tshembaka Hosi Xikwembu va sirheleriwa hi rirhandzu ra xona lero tshembeka. N'wina hinkwenu lava lulameke, tsakani mi tsakela Hosi. Banani mi kulungana, n'wina hinkwenu va timbilu to basa.